Nyan zegny zao mila fagnazavagna am'Zagnahary satria nagnino zaho tsy napetrany ta la France ta fa napetrany ta Madagasikara teto amin'ny tany mijaly be feno délestage jiro tsy tapaka rano ijalegna karaha ty nagnino za tsy nataony français tsy nataony vazaha sinoa karany fa nataony job master be karaha ty tsy tiako raha karaha ty nagnino zaza ila afatra atao fa magnano tour du monde amin'ny avion za fa tiako firy amby roapolo taogno ty na avion mbola tsy nitingeniko tsary nitrovitry restaurant nagnino zegny olo magnamboatra building tragno vato nefa ninay tragno tôlanay même tete fofo loaka même tombo mais pourquoi olo mitondra vola ampakepake zay mitady 5000 varaka poka raiky nanagna isan'andro mangidy nagnino zay natao karaha zegny Zagnahary mila fagnazavagna aminao za fa tsy tiako fagnavakavaka karaha ty zay